Ef að þú ætlar ekki að gera eins og þú getur, þá er minnsta mál fyrir mig að tala bara við Gumma eða Patrik eða Dag, þú veist. Afsláttar dagur, ha? Markatala í hálfleik stjórnar afslættinum daginn eftir sigurleiki Íslands. OB og strákarnir okkar, alla leið. Já, þið eru komnir í 16 úrslitin, hlýtur að vera gríðarlegu léttir. Jú, mikill léttir og bara, já, ótrúlega gleði og hérna svakalega erfið leikur mútið svakalega góði liði. Og hérna, nú bara fyrir við sjá hverju fáum 16 úrslitin, er það klart eða? Nei, það annað hvort Danmörk eða Pólland. Hvort sé Danmörk eða Pólland, það bara komið ljós. Náttúrulega við erum bara, eins og segja þetta, við erum áfram að einbytta okkur, við nómið það, þetta búið að upp og niður á þessum móti. Og náttúrulega sín mótulega kraft núna að spila á nokkar menn og nokkar hvað mikilvægsta leikmessi í Arne Pálmarsson í. Við erum náttúrulega bara rosa glæður að koma svo langt en hérna, en það bara að hefja undirbúning leið og hérna, það ekki smá leikur sem býður okkur núna 16 lúslit að háa, menn bara, þetta er það sem ætlum okkur og nú eru komin ákað og hvort sem anstæði hverju Danmörk að búla, það bara, þú veist, við gefum bara allt í það og bara sjáum hvort það skilur okkur. Hvernig fannst þér þessi leikmenn að spilast? Eigum við erum að skora í byrjun og þeir kannski skora helst til ofauða en hérna en við náum að loka þóttir á þetta, við spilum mjög góða vörstist með lungan á leiknum það ekki náttúrulega verið mjög vel og hérna bara, þú veist við erum tæpir að koma inn í aftur í lokin en hérna alltaf stuttur áfram að frábæru stundsmenn fylg stemning þetta var rosa gaman og hérna þessi við erum bara rosa ánægð með konir áfram en hérna en við erum ekki hættir. Þið eru ekki orðið sattir? Við erum ekki orðið sattir og hérna út er ánægð með þetta en hérna okkur langar meira. Hvað? Hámark Hollur félagi.